Ataasinnginnerani 19. november nalugaluarpara iluamik takkutsernerlunga pingajussaagut sapaatip-akunnera. Kisianni sungiussitulli timagakku aallartiinnarpunga ataasinnginneq. Maanna 12.23. Aatsaat isikkaninngeriartortoq. Naluara. Iterpunga erninnguulluunniit meeqqanukaakkami sinitsiinnarlunga sinerujorujorujor. Iluaqaaq. Taava maanna eqqarsartunga immiussissamaarlunga. Aalajangilaariarlunga arlaannassaanersoq. Ukua pisiarinikuugakkit aasaagunarpoq. Nammineq YouTubemi allattaaveqarusullunga. Taava isumassarsiakka allattortarlugit. Ja. Taava pereersimanerikkut ersittarlutik. Taava eqqarsarpunga Morphe 35M Boss Mood atorlugu immiussiniarlunga. Una atorlugu. Taava ja. Takorluukkanik kannereertarpakka pitaarigaangakkit soorlu uani allatsimapakkasuut qalipaat atorniarnerlugit. Taanna. So, filmiliani takissagunarpasi suunersut. Taava. Qalipaat siulleq. Peachy Keen. Unali-qorsarpaluttoq. Unali aamma sukkulaajusaq qorsarpaliusattoq. Unali aamma qaamasoq. Taava una qillalartoq aamma qorsarpaluttoq. Taava una kuulti. Taava qalipaat kingulleq. Marluk suli. Olga. Kingulleq. Una taartoq. Ja. Taava pissanganarpoq qanoq inerneqassanersoq. Kisianni taamani palette takugaangakku takorluukkannereertarpara suut atorusunnerlugit, suut qalipaatit imminut ataqatigiippat, imaluunniit suut ataqatigiissinnaappat, ilaanni qalipaat allaqqinnaajugaloortulluunniit marluk. Suli taanna angerujuppallaanngikkaluarlunga kisianni tassannga killikkusuppoq. Taava Morpheminngaanneersoq eyeliner Falling for Green atussavara. Linerniarlugu waterliner. Taava. Ja. Taava ingerlarujoortarpunga imannak ilaannikkaalerluni pinnersaannarsinnaasarpunga ilaannili allattereersinnarlugu taava aalajangerlugu qanoq takorluukkannerneq takorluugara ilumoortunngortillugu taava. Ullumikkulli. Ja, oqarnittut filmi takusinnaassagunarpasi kisianni Ka-Brow atussavara Benefitiminngaanniit. Taava Anastasia børste 7B. Anastasia Clear Brow Gel. Joo, ja maanna katersilaariarlugit uku uani pinnersassinga taava. Pinnersareeruma takoqqikkumaarpunga. Aana una pinnersarnermi inernera immippara taanna una palette atorlugu. Ja. Taamaammat ineqarujorikka atornikuusakka. Taava ja. Arlaannik aalajangersimasumik takusaqarusukkuit, makeup collectionerput filmi takusinnaavat. Taava produktit arlaat, immaqa arlaat ataasiinnaasariaqanngilaq, imaluunniit ataasiinnaasinnaavoq. Takorusutat atoriga. Taava qalipaatit sorliit soorlu. Ja, qanoq ittuutikkusupajaarnerlugu. Aamma allassinnaavat. Kommentarit uku YouTubekka allassinnaavat imaluunniit Facebook-sideni, aana una ateraa Facebook-sidera. Tassaniluunniit beskedikkut allallutit imaluunniit, ja. Ja. Uteqqissavara privatik Facebookikkut allaffigitikkusunnerpunga kanalinut una tunngatillugu, pinnersaat tunngatillugit, privatimut. Tassami. Piffissaq. Tassani akerusunnerpunga. Akinngikkaangama tassani eqqarsaatigisarniaqinasiuk akinaveersaartut arlaannik, kisianni imaatsikkusunnerugakku YouTube allagarserniaruma Facebook-sidikkut allagarserusunneruvunga imaluunniit ukununnga kommentarikkut arlaatigut. Taava, ja. Neriuppunga paasinartoq. Taava. Pinnersarnerat huuteeralik kukikkanik matsipajaarput. Ja. Taava una løbet. Yes. Maanna 13.34. Kaffi aappassaa. Kaffisertorujunngoqqasinga kingullertigut. Qaarernikuugunarpara. Maanna vloggi nummer 2 uploaderpoq. Taanna vloggi 3, nummer 3 ingerlavoq. Qanoq igivisiuk vloggilertarnera, kommentarit allakkusukkuit imaluunniit Facebook-sidinnut. Aana una sia. Beskedikkut allassinnaavutit. Nuannaravara. Imaallaat asik, naluara qanoq oqarniarnerlunga, kisianni nuannarivara. Peqquteqarpallaanngilaq immaqa taava, peqqutimik taasisariaqarunanngilaq, kisianni nuannarivara vloggerlunga. Akineqartanngikkaluarlunga kisianni oqalussinnaavunga. Asik. Kisianni inuit ilaat qujanaqaaq, qujavunga kommentarit allallattaasartusi videoliannut. Taava likertarlusigit. Taava, ja, naluara delerneqartarnersi. Kisianni delerneqartarpata qujan. Ja, skål. Qaamaneq akinnalaarsinnaagaluarpoq kisianni inganialertunga aamma nalunngigaluarpara aatsaat taamaalisoq 14.24, kisianni slow cookerikkut unnaaniarama taava uninngateqqaartussaagamik slow cookeri ilavanut. Taava nerinialerpata nereriaannaaniassapput. Taava, ja, taavaliaasiit. Usupukulerniarpunga, langtidsstegerlugit mamarinerusaratsigit, taava maanna hvidløgit naatsialli, uanitsilli akkornialerikka. Yes. Video marlullumi uploaderpakka, aappaa Anastasia Beverly Hills soorlu Subculture-imik taaniaannaraanga. Sultry palette. Taava aamma vlog nummer 2 uploaderlutik. Taava, ja, neriuppunga nuannarinngisat. Nuannarinngitsigu YouTube-ikkut likerisigit, YouTube-ikkullu subscriberlusi. Ja. Maanna yumyumiteqqammisigit suup illinni immaqa uinnalaartinnerusullunga. Naasuutik imerteqqammerpakka, naasuunngillat plantit, ivingaasarsiviit immaqa qanoq taassanerpakka. Taava ingaa uunnapput, slow cookerimi uunnarujoorput. Ja. Maanna ilakka utaqqerujoorpakka. Opgavelianni pauseqqagallalaarpunga nukittunik katersillunga. Kisianni pauseqqalaarpunga, vinkili allami aamma takorusukkakku ataasiinnarmik isigerusunnginnakku. Taava, ja. Mobilerujoor-, YouTuberujoor-, nalunngilara uanngaanniit vinkilimiit tassami allaffinninngaanniit immiussisaqattaarlunga kisianni sallisaarniannginnama allaminngaanniit saatsitaqattaarlunga pillunga ulloq annertunerpaartaa uaniittarama. Ja, opgavelerininni taava iluarsinnikuugakku. Taava, pinnersarpunga aniniarnangali. Ileqqera. Inuuninni tikilluaritsi uaniitsiallunga pinnersaqqasarlunga anisarnangali. Ja. Aperisoqariarmani una akileriga. Parnap Brandt aperisimavoq: Pinnersaraangavit ilaagaqartuaannarpit imaluunniit nammineq isumassarsisarpit qanoq pinnersassanerlutit? Apeqqutaasarpoq filmiliaq sunaanersoq, ilaanni atsertarpakka itseraallunga, taava ilaarlugit. Taava allattarpakka soorunami kina ilaarnerlugu, taavali descriptioni taanna ilannguttavaannarlugu, linkia iliuaannarlugu kina ilaarnerlugu. Taava kisianni maanna taanna qaqutigereernerujuuvoq. Kisianni oqarsinnaavunga inspirererfigisarlugit, YouTubertartukattut soorlu, teknikkit pinnersartariaatsit allat misileqartarpakka nammineq uannut atuutilerlugit soorlu. Ja, soorlu maanna ullumi immiussani oqarpunga palette, øjenskyggepalettit takugaangakku imaluunniit qalipaatit arlaat takugaangakku suut qalipaatit ataqatigiissinnerlugit imaluunniit qanoq isikkoqartikkusunnerlugu aalajangertarpara palettit takullugu. Soorunami tamatinngisanngilaq ilaanni qiviattaqattaaqqaalaartarpakka imaluunniit YouTuberit allat palettit ateqaat taakku qalipaatit suut kombination atorneraat taava soorlu. Ja. Nammineq nerisarpunga kannertigu soorlu. Ilaanni uteqattaalaarsinnaasaraluarpoq teknik atukkakka pinnersartaasumik soorlu. Una maanna pinnersarnera taamaakkanniinnarpoq. Kisianni nammineq nerisarpunga. Ja. Neriuppunga akilloorlunga apeqqutipaarnaq. Qujanarujussuaq apeqquternut. Hello. Ulloqaasiit taama aallartippoq. Kisianni ullumi allaanerusutigilerpara ernannguarlu una meeqqanut kaakkatsigu. Taava uagut træneriarpugut, ernannguaq suliartorpugut. Taava mangерlarsimavugut maanna 13.08 sivitseqalerpara angerlaramali. Immiussarinikuusakka siornatigut redigererujoorpakka uploaderniassammata, taava takullugit arlaat slettigassaanersut uploadertariaannginnersut soorlu pisariaqannginnersut imaluunniit pitsaanerusumik immiunnerusinnaapput, soorunami tamarmik pitsaanerpaarpaajusanngillat immiussakka, kisianni kvalitet pisinnaasara aajuna takusartagarsi. Ja. Imannak fancy fancyusariaqannginnama uanga isumannik uploaderiniarneq imannak soorlu maannaagallartumik, mobiilimi immiussisinnaavunga. Ajornartoqartinngilara uanga. Kisianni soorunami siunissami immaqa siunissamerujuk akitsoqarluarleruma kamera pitsaasoq qulleqannginnama maanna, ammaqqitigisarakku igalaarujussuarput. Ja. Ja, maanna video marluk redigereqqammerpakka. Taava immaqa pingajuamik aallartinnassavara. Taava, ja. Una sapaatip akunnera tulliani takujumaarpasi. Una sapaatip akunnermi isumaqarpoq ilitsinnut sapaatip akunnera kingulleq. Taava, ja. Pinnersarnianngilara ullumi eqiagaara. Imatuunngitsoq nakarinnginnakkit kisianni maani immaqa imaattuinnaas nereersuisinnaanngilara pinnersarnermut, ilaanni malugilertarpara pinnersalereerlunga. Taava, ja, paasinarsitsisoq takujumaarparsi pinnersaqqanersugut pinnersaqqannginnersugut. Close to the Grove. I think it was like a 3-minute drive, so this was technically my Century City back then. Tikerinnerpaajugakkaluarpunga kisianni ullumi ulloruma aallartippoq. Immiussissamaarpunga video ataaseq. Ja. Yes, immiussereeruma takoqqikkumaarpugut. Ja. Qallupajukka ila. Immiussivunga qanoq una produkti. Una produkti qanoq atortarneriga. Taava ja takujumaarparsi qaquguunerpat piareeriarpat. Redigerernera tamaat suliaq tamaat piareerpat. Ja. Qanittumi nuikka misissamaarpakka. Tungujortoq. Taarsertariaqarpoq. Nuikka taartut misikkakkit. Taanaarpakka isumaqarlugit qaamanerulaassasoq kisianni qernertoq tungujortumik ilaali imminngooq. Kisianni, ja. Tada! Qanoq ingivisigit? Nuannaravit. Yes. Unnummuunerisoq eqqarsarpunga julestemningeqalaarneriartavaarneriarama. Julefilmimik unnuk isiginnaarusullugu. Immaqa Netflixikkut arlaat sunaagaluarnerpoq immaqa. The Holiday immaqa. Uaniittappat. No. Julefavoritter. Peqanngilaq, Netfliximiinngilaq. Ajunngilaq, arlaannik nassaallarumaarpunga aasiit isiginnaagassatsinnik unnuk. Taava, ja. Maanna Luna Aanitsaanut utaqqerujoortunga. Ja. Takoqqiliuk. Luna aalerparput, taava aniilaariarluta immaqa angerlaqqitsigu. Taava ingilluta. Taava unnugu immaqa julefilm. Suna isiginnaarniarnera imaatsinnaasut paasitikkakku, imaannaamik paasititsagakku. Aana ulluni. Kukkaamerujoorpakka maanna. Julefilmitullu isiginnaarparput Elf, Elf, Elf. Aana uani. Aliikitau. Luna tigorartilluni. Tamatta tigorartilluta isiginnaarparput. eqqitseqqinnaarluta. Ja. Maanna unnusinnera eqqissisimaarfik. YouTuberujussuuvoq uanga, Quick America. Maanna punersorujoorput. Ja, aqagu takoqqikkumaarpugut. Tallimanngornermi nalunaaqutaq 11.36, træneqqammassivunga. Nalunngilarpara ullut tamaasa aallartittarakkit imannak kisianni, ja, ulluinnarni taamaappoq. Uteqattaalaartorujuuvoq kisianni, ja, inuunera. Inuunigut taamaattuusarunarput. Rutine, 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 rutine. Kisianni maanna sungiullugu nuannersorujuuvoq, nuannersortaa nujartuileraanni taava allanngortiterilaartarluni. Ja, soorlu maanna juullerniartorsuummata. Juulliaasiit. Arlaannik juullerpalaartunut allattaasarpunga, soorlu ippassaq Alf isiginnaarparput. Luna nuannaarsaarpoq. Tupinngilaarpara taama malinnaatigisinnaasaq pinngavallattaagaluarluni. Qoruullattaalluni isiginnaakkani nuannarali. Ullumi Black Friday, susassaqanngilanga uanga, pisiassaqanngilanga. Ilissi arlaannik pisivisi, ja, pisivisi. Una aatsaat taasinga takusussaariaratsigu ullumi tallimanngorneq. Arlaannik pisiaqarpit illit Black Friday-imi? Kina juulikaavimmik pisiviuk? Juulikaavik piareerpisigit? Uanga piareersapput. Ja, piareeriartuaarput. Taava maanna ullut 31-innanngorpoq juullernissaanut. Trænersaataarama. Weekend. Ja, takoqqiliuppoq. Kiisami nerinialerpunga. Qaqortuliaq med æg. Siallingu. Qangarsuaq taamaattutoriarama sanaakkama imminnut. Imerlunga. Taava illit ilualerissamaarpagut nerilaariarlunga. Eqiaginnguukkaluarpara kisianni pisariaqarpoq. Eqianaraluarpoq allanik suliarisariaqarpoq. Ila. Suna tamarmi nuannersuinnaasinnaanngilaq kisianni suliaq nuannersunngortissinnaapput. Yes. Imminnut taarnaartaqattaarpunga nujakka taarsinikooriarmata. Tada! Tupannarpoq suli taqqarsimik qiviarluni. Taakkuugaluarpoq maanna sapaataavoq 19.28. Filmiliinngilaq, vlogginngilaq, una sapaatip weekendi ilaquttat ilageriarakku. Ippassaq ataatakkunnut pulaaratta taava ullumi pingaserujoratta eqqissisimaarluta. Taava ja. Taava vloggi una imannak sapaatip-akunnera ingerlasernikka taajugallarpoq. Taava decembarimi vlogmas ingerlanniarsariumaarpara. Kisianni peqqutissaqarlutit apereriaannaagussi kommentarikkut imaluunniit Facebookimi siden. Ja. Qujanaq isiginnaaravit, tulliani filmimi videomi ilissi takoqqikkumaarpugut.